Ndikulalileni abale okondedwa kulingaliro la mawa wa lero, mawa wa pa 27 March 2025. Okondedwa, mawa wa lero tikuyamba kuphunzira mawu a Mulungu pa topiki yatsopano imene ikuti akadapanda Yehova kukhala nafe. Topiki imeneyi ikuchokera pa Salimo 124 kuyambira ndime yoyamba mpaka ndime ya namba 8. Ndi funso la mphamvu lodzifunsa kuti munyengo zimene ndakhala ndikudutsamo akadati Mulungu sadandithandize, osatitu anthu adakati Mulungu sadandithandize, kodi bwezi pano ndili pati? Adakati Ambuye sadandigwire dzanja, adakati Mulungu sadandimenyere nkhondo, adakati chauta sadandipatse chisomo chimene lero lino ndili nachochi, kodi bwezi moyo wanga uli pati? Adakati Ambuye sadandilimbitse mtima, adakati Ambuye sadandigwirizize, bwezi moyo wanga uli pati? Adakati Ambuye sadandichiritse, sadandipulumutse ku ngozi zosiyanasiyana zimene ndakhala ndikukumana nazo, adakati Ambuye akhale chete pa moyo wanga, kodi ine moyo wanga udakapanga survive? Bale, ndi funso la mphamvu lomadzifunsa chifukwa limatithandiza kuzindikira chikondi cha Mulungu pa moyo wathu, limatithandiza kuzindikira mphamvu za Mulungu zoonetseredwa pa moyo wathu. Inda anthufe nyengo zina timalingalira kuti bwanji Ambuye atamatithandiza motere, apa atamachita izi, bwanji nyengo iye atangoyisintha mwachangu monga mmene timalingalirira. Koma ndimati ndikutsimikizirani mawu lero, zilipo zambiri zimene Ambuye wakuthandizani pa moyo wanu, zilipo zochuluka zimene adakati iyeyo sadachitepo kanthu. Sibwezi lero lanu lili monga mmene lili. Muli nacho chifukwa chomutamandira Ambuye okondedwa? Muli nacho chifukwa chonena mawu kuti Ambuye zikomo? Ndithu muli nacho chifukwa chopembedzerabe Ambuye, chomukhulupirirabe Mulunguyi, chomuyamikabe Ambuye chifukwa wachita zazikulu kwambiri pa moyo wanu. Adakati iyeyo akupangeni withdraw, adakati iyeyo asayende nanu, asamakuthandizeni ndi mmene kunjaku kulili, inu titayiwala kalekale. Ameni. Monga ndakamba kale, lero ndi phunziro 1 limene likuchokera pa Salimo 124 ameneyi kuyambira ndime yoyamba imeneyi mpaka na ndime namba 8. Ndidzayiwerenga mchicha wa chalero. Verse 1, akanapanda kukhala mbali yathu Yehova, anene tsono Israeli, akanapanda kukhala mbali yathu Yehova potukira anthuwo, iwo atatipsera mtima akanatimeza moyo, chigumula chikanatimiza, mtsinje ukanatikokolola, madzi amkokomo akanatikokolola. Atamandike Yehova amene sanalole kuti tikhale chakudya cha mano awo. Moyo wathu waonjoka ngati mbalame yokodwa mu msampha wa mlenje, msampha wathyoka ndipo ife tapulumuka. Thandizo lathu lili mdzina la Yehova wolenga kumwamba ndi dziko lapansi. Ameni. Okondedwa, mawu a Mulungu amene tawerengawa titsogozedwa ndi kulingalira kuonena kuti ngakhale nthawi zina anthufe timafika potayirira pa nkhani za uzimuzi, koma ndithu chidziwike ichi kuti anthufe timasungidwa ndi Mulungu. Zimbanchitika kuti sambiri wanthu amene amatsindika pa nkhani yompembedza Ambuyeyi, sambiri anthu amene amadziperekabe pakumtumikira Mulunguyi, pakusamalira zake za Mulungu. Sambiri. Komatu anthu amene sachita izi motsindikawo ndi amene athandizidwanso ndi Mulungu kwambiri zedi, ndi amene aona kale ukulu wa Ambuye, ndi amene aona dzanja la Yehova likuwachitira zokoma. Alipo anthu lero amene ali madera osiyanasiyana amene ndithu adafika pamene alilipo chifukwa cha thandizo la Mulungu. Sadaphunzire mopyolera muyeso, koma lero lino dalitso ali nalo.
abale adadutsa mnyengo yoopsa kwambiri yakuti moyo wawo ukadatayika ndithu. Mmene adapangira survive satha kumvetsetsa. Lero ndi mawu oti ndikuwuzeni, ndi Mulungu adakuthandizani. Adadwala kwambiri, wanthu nkumaonera pakhosi namati awawa sadutsa wiki ino tikhala titayika, koma lero lino ndi chimunthu chili nete. Ambuye adakhala thandizo, adawakozera chiwembu, koma Mulungu adawapulumutsa, adawathira bankhwala mchakudya. Yehova adapulumutsa, adawasokonezera banja awa. Tawaonani lero mtendere wake. Ndi zambiri okondedwa zimene Mulungu akhala achita anthu ake, ngakhale kuti ochitiridwawo nthawi zina kumulabadira Ambuye sikwenikweni. Ndikudandaulani chemwali amene mbiri ya moyo wanu kunena mwazoona Mulungu akuchitani chokoma, zakuti kuchali chimmajomba nchomvetsa chisoni, zakuti za Ambuye zimmachita mawedewede nchomvetsa chisoni. Chimwene ndikukudandaulani, Mulungu akuchitirani zazikulu, kukufikitsani pomwe mwafika apa mchisomo, kukupatsani zimene wakupatsani zinchisomo, wakugwirani dzanja muzochuluka, kuti lero lino mukhoza kukhala munthu koma odumphadumpha ngachule pa nkhani ya zauzimu. Nchomvetsa chisoni, chomvetsa chisoni. Mayi wanga ndikukudandaulani kwambiri kuti zedi mukhoza umakhala otangwanika ndi zina, yati chauta wakuchani chachikulu kwambiri, wakupulumutsani ku chitonzo chachikulu. Inu yoti bwezi mumadzifunsa kuti ngambwezera Yehova chiyani pa zabwino zonse zimene mwandichita, m'malo motero mmajowajowa pa nkhani ya zakumwamba. Bambo inu ndikukumverani chisoni kwambiri, mutadutsa mzonse zija, mutaomboka mzonse zija, koma nchifukwa chiyani mmajowajowabe pa nkhani ya zopemphera, simmatsindika pa nkhani ya zopemphera? Ndinu munthu wazibwanaso kwambiri. Bale dziwani, timangosungika anthu ufe ndi chisomo cha Mulungu. Ndipo dakati Mulungu satisunga, Mulungu satithandiza, Mulungu satilezera mtima, Mulungu sachitapo zake pa mioyo yathu, sibwezi pano tili pamene tilipa. Kamundimvetsa okondedwa. Abale ndikukumbutseni kuti kunja kuno kuli athakati ambiri zedi amene amafuna kumaumvetsa moyo wathu kuwawa. Alipo anthu ochuluka amene satopa ndi kuyesetsa kuti miyoyo yathu ipululuke. Abale tandimvetsani, kuli nkhalamo za wanthu kunja kuno, kula Satana fiti mitambi ku dziko kuno, kuli dziwa anthu joyipa mtima, dzima poison, dziwa za nkhanu, dziwa zinkhanira, vanthu amene nthawi zonse amafunira miyoyo yathu kuti izivulazika, idzipwetekedwa. Akakuona nimukuyesetsa pena amava chizumbazumba ngati asaze, kuyesetsa kuti china chake choyipa chikuchitikireni. Kulimpana ndi banja lanu, kulimpana ndi business yanu, kulimpana ndi utumiki wanu, kulimpana ndi kena kalikonse kamene mukuchita. Alipo wanthu amene sakufunirani zabwino. Mwatsoka kotere nkutheka ndi abale wanu, mwatsoka kotere nkutheka ndi anzanu ajapo ndapampondepo, mwatsoka kotere nkutheka ndi amuna wanu kumene, ndi akazi wanu kumene, ndi ana wanu. Mwatsoka amenewo ndi amene mmapemphera nawo limodzi, vanthu oyipa osafunira moyo wanu zabwino, amene ndithu atapezeka wina ukafunsa kuti kodi tingatani kuti tizimitse uyu, ndikuzana akhoza kukhala Yudasi weniweni othandizira kupereka njira yakuti inu yakuonongeni mosavuta. Alipo otero kunja kuno kuti anthu osalabadira zabwino za moyo wanu. Alipo bale lamvani kuti akadapanda Ambuye kuthandiza moyo wanu, adakakulekererani Ambuye moyo wanu, osakuthandizani. Tinene zoona okondedwa za inuyo titayiwala kalekale. Abale dziwani kuti mulipo lero chifukwa cha thandizo la Mulungu. Mawu asachoke pa mtima pano, muzidziwuza nthawi zonse, ndilipo lero chifukwa cha thandizo la Mulungu.
nkutheka mudadutsa nyengo zina zimene anthu adathawa andikunena kwa zoona padalibe ngakhale munthu mmodzi yense amene akadakwanitsa kuyima nanu, adakakwanitsa kusunga nyengo zanu, adakakwanitsa kuthandiza inuyo mulipo lero chifukwa cha Mulungu. Mudapulumuka kungozi zoopsa kwambiri anga ine zimene mudali nokhanokha ngamene ndalili ine. Yehova adakhala thandizo, angelo wake adayima nanu. Lero mukumva uthenga uwu ndipo sizimvetsetsa ngakhale kumidima yako sikumamvetsa kuti wapulumukira pati munthu amene titachera pena paliponse, titapanga right off moyo wake, titatsimikizira kuti uyuyu pavute pasavute tsiku lakuti akhala akulowa m'manda. Koma lero lino mkalije sima atamandike Yehova wa moyo, adapulumutsa moyo wanu, adalowera mnyengo zanu, adasintha, adapulumutsa moyo wanu. Kunde adakapanda Yehova, akadapanda Yehova kuyima nanu ntchito yanu idatha kalekale. Akadapanda Yehova kukabe thandizo banja lanu ili litapita kalekale. Akadapanda Yehova kukhala thandizo lanso kuti bwino lino muli ndi wana sidakakhala zilipo. Akadapanda Yehova kusunga moyo wanu tidayiwala kalekale zainu. Yehova wakhala okhulupirika, umboni wake ndi moyo wanu. Moti muzidziuza kuti moyo wanga ndiwe umboni wakuti Mulungu amathandiza anthu a dziko lapansi. Ameni. Abale okondedwa, msalimo limeneli likutipatsa kuzindikira kuti tifikenso povomereza kuti Mulungu yekha amakhalabe thandizo la wanthu. Mulungu yekha amakhalabe thandizo la ana wake. Tandimvetsani, sizodabwitsanso kunena kuti tili ndi anthu pa dziko lapansi pano amene akudutsa mnyengo zopweteka, akudutsa mgahena tsiku ndi tsiku. Tili nawo anthu okondedwa amene amalira tsiku lina lililonse, kapena mwina adalirapo nthawi ina yake zidasokonekerapo pena pake. Okondedwa, tinawo anthu okondedwa amene akhala kudwala kwa nthawi yayitali, Mulungu adachiritsa. Wenanso akadadwala mpaka na lero lino zimene zilipo. Ena adafika potena mawu, moyo ndatopa nawo, bwanji imfa ingobwera indimalize. Tinawo anthu okondedwa amene tsiku ndi tsiku akumayenda ndi mtima wopsinjika ndipo sakuona chabwino moyo uno. Abati ine ndimaona kumakhalatu zinthu zosamvetsetseka kumalo athu a business, zinthu zoyipa, kusemera zinthu zonyasa kwambiri zedi, mapulogalamu oyipa amdima opezeka malo athu a business, kutionetsera alipo adani osafuna moyo wathu zabwino. Mabanja muli zinthu zoyipa zambiri, kuzunzana, kunyozana, kupeputsana, kuchitirana zipongwe zambiri zedi zilipo. Tinawo ma issues okondedwa okhudzana ndi ana wathu, okhudzana ndi anzathu, okhudzana ndi abale wathu, zambiri zikuchitika zimene ngati Mulungu sangakhale thandizo moyo wathu uli pa chipweteko. Abale okondedwa, tinawo anthu okondedwa amene lero lino akamatumikira Ambuye ali ndi zifukwa zomtumikirira Mulunguyo. Adaliona dzanja la Mulungu, adaona ukulu wa Mulungu, adapeza palibe thandizo lina limene moyo wanga udzadalira oposa Mulungu. Adadutsamo mnyengo imene inali nyengo ya ZDP, sabwino palibe, ndipo ndi Mulungu yekha amene adakhala thandizo la moyo wawo. Abalezi, pali nkhani zambiri zosakambidwa zimene anthu adadutsamo zoonetsera ukulu ndi mphamvu za Mulungu. Ndipo nthawi ina umafika pomadzifunsa kuti koma zatheka bwanji kuti ndikhale ndi moyo pano, zatheka bwanji kuti ndidzipitabe chitsogolo pakati pano, zatheka bwanji kuti sindikumalizidwa, zatheka bwanji. Mati ndikuyankheni lero lino, Mulungu akukhala thandizo la moyo wanu, akukhala thandizo la moyo wanu. Okondedwa, musalimo limeneli zikulonetsa kunena kuti nyengo imene olemba salimo akunena inali nyengo yoopsa kwambiri, kuti akafika ponena kuti akanapanda kukhala mbali yathu Yehova
anene tsono Israeli kuti akanapanda kukhala mbali yathu Yehova potukira anthuwo iwo adalipsera mtima akanatimeza moyo kuti akafike poitchula nyengo imotere ndiye kuti inali nyengo yopanda chiyembekezo, inali nyengo yosamvetsetseka, inali nyengo yowawa kwambiri, inali nyengo ya manyazi, nyengo yosakhulupirika kuti munthu kuti amayifotokoza anthu kukhulupirira, nyengo imene ngakhale mitu yathu singathe kuyiganizira, nyengo yopanikiza, nyengo yopweteka. Nkuthekanso inu mudadutsapo nyengo imene, kapena mwina nkutheka mukudutsanso nyengo zoterozo. Abale, nyengo zotere zikawirikawiri zimakhala nyengo zimene umakhala kuti ulibe munthu wina aliyense ku dziko kuno amene akhoza kukuthandizira. Ayi, imamenya iwe weniwe. Palibe munthu amene akhoza kukukhulupirira pa zimene ungafotokoze kapena kukuganizirako chabwino moyo wako. Imakhala nyengo yosautsa kwambiri imene imakumana ndi moyo wako live, imene ngati Mulungu sakhala thandizo zatha, ngati Mulungu sakuthandizira palibe chilipo. Nyengo yopweteka. That's why akuti akanapanda Yehova. Mukumva akuti akanapanda Yehova, zosati kuti akadapanda kupezekapo auje. Ayi, ndi nyengo imene auje aja amene timadalira aja sangathe kupezekamo, nyengo imene aja timakhulupirira aja sangathe kupezekamo. Ndi Mulungu yekha amene akhoza kukhala thandizo la moyo wanu. Madutsapo nkutheka nyengo zimenezi zimene akadati Mulungu sadayikepo thandizo lake. Ayi, palibe mazima. Chifukwa olemba Salimo akuti akanapanda Yehova, akanapanda Yehova kulowerera. Osati munthu, osati abusa, osati aprofeti, osati aposo, ayi, akanapanda Yehova kukhala thandizo. Akanapanda Yehova. Akadati Mulungu kulibe, ifenso kulibe. Akadati Mulungu apanga withhold thandizo lake timatherapo mpanja. Yehova atamandike wabwino. Abale, sindino oyamba kudutsa mnyengo imene. Alipo ambiri adadutsapo nyengo imene. That means nyengo zimene mukudutsa molerozi zopweteka ndi zosamvetsetseka zikungofunika thandizo la Mulungu basi. Abusa muti chani? Kodi munene kuti nyengo zangazi zikozofika posinthika? Inde ndi nyengo zoti zimachitika, koma zikungofunika thandizo la Mulungu. Mwayesetsa kupempha kwa wanthu, mwayesetsa kudalira wanthu, mwayesetsa kudzipereka ku zinthu zambiri, mwayesetsa kupereka zowinda zanu, koma ndimatidika mbenanu nyengo yanuyi ikufunika thandizo lenileni la Mulungu. Si kufunika maokoma ongokambira ndi wanthu. Ayi, si kufunika ma promises a fake ongofuna kulimbitsani mtima. Si kufunika so atambwali malomota akulimbikitseni azikudyera niso. Ayi, ikufunika thandizo lenileni lochokera pa mpando wa Mulungu. Ndimene ngathetsa vuto limeneli kuti nanunso pamawa mudzenene mawu akuti akadapanda Yehova kukhala thandizo langa. Amen. Ndi chifukwa chani olemba Salimo sakuti akanapanda wanthu kukhala thandizo lake? Abale, ndimatidika mpenani pa nkhani ya wanthu ndi nkhani yoseketsa kwambiri, chifukwa chone kuti wanthu amasintha mosavuta. Lero akhoza kukhala thandizo, mawa akhoza kukhala chipweteko. Ndiye wanthu amenewo. Okotedwa, anthu akhoza kukhalanso ogwiritsidwa ntchito ndi Satana mosavuta. Lero lino aoneka ngati abwezi, mawa athakati enieni okolezera moto wa zowawa pa moyo wanu. Ndiye wanthu amenewa. Wanthu a dziko amafika poyiwala. Umayiwala munthu amene afunika thandizo. Kodi paja mudwaladi? Inayiwala. Kodi paja mudutsa mwizi? Inayiwala. Ndiye wanthu amene a dziko lapansi. Wanthu akhoza kukhala ouma makosi nakhala adaniso a moyo wanu. Ndiye wanthu amenewa amene inu mukuyembekezera kuti akhoza kukhala thandizo lanu, koma yeti ngati pala adani wena wosakondwera ndi moyo wanu, ndi omwewonso anthu ake, ndi omwewonso anthu ake, ndi omwewonso anthu ake. Ndiye wanthu amenewa. Anthu ndopya kwambiri zedi okondedwa. Anthu ndopya. Abusa muti chani? Anthu ndopya amakwanitsa anthu kukhaulitsa munthu wosalakwa. Anthu ndopya kwambiri zedi.
ndachabe kwambiri zedi. That's why mmene muli zinthu zitatu zimene akunena zawo khudza na adani ake. Akuti adani amenewa atatipyera mtima. Mwamva mawu amenewa? Atatipyera mtima. Verse 3, iwo atatipyera mtima. Ndani amene safunira moyo wanu zabwino amakhala nawo ukali waukulu kwambiri. Ndidziwa anthu osamva chisoni atimene muonetsetse amakalimbana ndi anthu osalakwa. That's why kuti atatipyera mtima. Munthu winayi ngosalakwa, munthu winayi alibe vuto, koma dzina za adani chifukwa cha kuyipa mtima kwawo, chifukwa cha kuyipidwa ndi zimene chisomo cha Ambuye chikuchita pa moyo wanu, chifukwa cha kuyipidwa ndi special grace imene ili pa inuyo. Okondedwa ndi anthu amenewa amapyera mtima. Kupya mtima, okondedwa, kukalipa pa zinthu zosafuna kukalipa, kunyoza pa zinthu zosafuna kunyoza, ndi amene adati apeza kanjira kena kalikonse kufuna kukupwetekani. I tell you, chifukwa cha mlevo ya ukali imene ili mkati mwa moyo wawo, simungapuphe, sizingatheke. Hayi, simungalimbe hata pang'ono. Inu ukali wa mdani musamauderere, ndi opsa kwambiri zati. Alipo anthu ena akamene mumasekerera koma ndi fiti zopsa kwambiri zati. Andizikamakhala zimati kuti inu timakandiyikira pati kuti munthu iti mmalize. Ndi thandizo la Yehova lokha limakusungana chimwe. Kamundimvetsaga. Anthu ali nawo mkwiyo osaganizidwa, one kuti unthinkable anger. Anthu ali ndi mkwiyo waukulu pakati pa anzawo. Alipo anthu amalingalira zoyipa za anthu. Ndinu atsoka atu chemwali amene mmaganiza zoyipa za anthu ena osakulakwira. Ndinu atsoka chimwene amene mmalingalira zoyipa za munthu wina, kungomkwira munthu, kungomkwira atipoti wachena, atipoti wakwatiwa, atipoti ali ndi mwana, atipoti kuti wapeza ntchito, atipopeza kuti chisomo chamugwera, kungomukwira zanthu zoyipa kwambiri. Koma Yehova pakati pa anthu amenewa amatisungabe. Kanthu kena akuti akanatimeza moyo kunena kuti ndiwokonzeka, ali nchikhanzikitso kale chonena kuti awononge moyo wanu, amalize threefold ministry ya Satana imene ndikuba, kupha ndi kuwononga. Akuwaniritsiratu zongophetseratu moyo wanu, akupwetekeni pothera pa moyo wanu. Alipo tero amene mtima wawo udzakhala pansi akadzakuonani kuti mwatha, mtima wawo udzakondwera akadzaona kuti zanu zonse zasokonekera, mtima wawo udzakhala pa ize akadzaona mukulira misozi, akadzaona mavulazika, akadzaona kuti palibenso chabwino cha moyo wanu, mpamene adzane kuti aha, moyo wanga idi atsopano. Koma ndamvetserani, pakatikati pa anthu amenewo Mulungu amatisungabe. Ameni. Mulungu amatisungabe. Tamvetserani tsono abale okondedwa. Mndimezi muli magawo anayi amene akuonekera kuti alimo. Gulu loyamba muli Mulungu mmene ndi akita namba 1 amene. Iye ndi amene olenga kumwamba ndi dziko lapansi. Iye ndi amene ali wamphamvu zonse. Iye ndi mdani namba 1 wa Satana. Iye ndi amene amapereka zisomo kwa ana wake. Moti ana ake amene akudedawa ndi njerekezi, ana wake amene akumvetsedwa mbebewa, chisomo chimene akuyendera si chawo, ncha Mulungu. Nchifukwa iye amakhala bethandizo la ana wakewa. Gawo namba 2 ndi ana ake a Mulungu amene apezeka nkhani, ndi amene akulandira zowawa kuchokera kwa ana njerekezi. Awa ndi anthu amene amakhala pansi pa chisomo cha Mulungu. Iwo ndi anthu amene apatsidwa special assignment, ali zoti achite ku dziko lapansi. Na umnjerekezi amadana ndi zimenezo. Kuti chimene chimapanga attract Satana kuti adzilimbana nanu, nchifukwa cha chisomo chimene Yehova wayikisha moyo wanu, nchifukwa chakuti Mulungu wakupatsani danga lakuti muchiteke kake kuonetsera mphamvu ndi ukulu wake mu dziko lapansi. Zimenezi ndi zimamuyipira Satana. Zimenezi zimamuyipira Satana. Kauninaso limene kuonekera ndiye Satana mwini wake mnkhani ya alimu.
iye ndiye mdani namba 1 pothera wa mulungu nana wake. Ndi amene amaruma wanthu kumakachita zoyipa kwa ana a mulungu. Now gawo namba 4 ndilo ndimvetsa chisoni limene ndi anthu ana ndima amene ndi ndani? Awa ndi anthu akhungu amenewa mu uzimu amene no amagwiritsidwa ntchito ndi Satana kuti azizunza ana a mulungu nalimbana ndi mulunguyo. Upangogwiritsidwa ntchito moti nonse amene muli ndi dzimikwiyo mu mtima mwanu zolimbana ndi wena mukungogwiritsidwa ntchito poti ndinu akhungu simukuona kuti mukulimbana ndi mulungu mwini wake. Zaufiti muchitazi mukungogwiritsidwa ntchito, dzinkhaza muli nadzodzi mukungogwiritsidwa ntchito, uchiphazi wakuntchito upondereza wenaku mukungogwiritsidwa ntchito, kusokoneza za anthu ena mukungogwiritsidwa ntchito. Ati kumvetsa ena mbebe mutaya nthawi. Tamvetserani mwamagawana amene wa mulungu ana wake Satana ndi ana wake. Mupeza kuti ana a mulungu amakonda kukhala opwetekedwa monga mmene akulemba Salimu akunenera kuti akadapanda Yehova kukhala nafe ifa yani mbali yake ya mulungu. Nchifukwa chiyani tsono ana a mulungu amakonda kukhala mnyengo yovutitsidwa chotere? Choyamba chakuti anthufe ana a mulungu amakhala pamodzi ndi anaso a Satana. Tili limodzi mwenja mukumbuke malemba kuti zilekeni zikulire limodzi. Amakhalanso abwezi ayiwo amene ndi anthu oyipa, penanso kuakwatira oyipawo, kumagwira nawo ntchito limodzi oyipawo, kumapembedza nawo limodzi oyipawo, kumakhala maneba wathu oyipawo. Mwa ichi mdierekezi ndi ana wake amatenga advantage ya zimenezi nayamba kumazunza ana a mulungu, nayamba kuwapangira mapulani ofuna kuwaononga, nayamba panga mapulani oti awapweteke moyo wawo. Koma atamandike Yehova amene amakabe thandizo la ana wake. Ameni. Andimvana ukondedwa. Olemba Salimo akufanizira nyengoyi mwa magawo awiri. Gawo loyamba akulifanizira ndi mmene ana a Israeli amachokera kwa Igupto pa Exodus chapter number 14 kuti adakumana ndi nyengo yopweteka imene kutsogolo kunali nyanja, kumbuyo kwawo kunali adani, mbali munali Pihahiroti chipiri, kwinanso Migidoli chiphiriso. Nyengo yovuta yoti sakadachita kena kalikonse, koma pamenepo mulungu adatsegula nyanja ndipo iwo anadutsa bwinobwino pouma. Ameni. Kutanthauza kuti thandizo la mulungu limatha kuonekera ngakhale pamene zinthu zafika povutitsitsa. Ndipati ndikambirana nabale okondedwa amene mukufuna kuti mwina mungodzitaya, ayi thandizo la Ambuye limatha kuonekera pamenepo. Akuti madziwo akanati kokolola, chigumwa chikanati meza, koma ayi Yehova atamandike sadalole, anati thandizabe, adalowererabe, adachita zamphamvu. Ndi pemphero langa mmawa lero kuti munyengo zanu zopweteka zonga ngati zimene zinaoneka pa Exodus 14, Yehova alowerere ndipo akuthandizireni, atsegule nyanja ndipo muwoloke pouma, akuchiteni zimene dziko lapansi siliganizako. Yehova apulumutse na asunga moyo wanu. Ameni, asunge moyo wanu. Kachiwiri olemba Salimo akufanizira ndi mbalame yokodwa kale mu msampha. Ndi akuti yakodwa kale, chiyembekezo chatha, akungodikira kudzashomoledwa. Pamenepo mulungu adalowerera nathyola msampha, kulepheretsa pulani ya mdierekezi, kulepheretsa pulani ya mlenje, ndipo moyo ndi kupulumuka. That's why kuti atamandike Yehova amene sanalole kuti tiperekedwe kumano wawo, kuti tikhale chakudya chawo. Ayi msampha unathyoka ndipo ife tapulumuka. Yehova athyole misampha yonse imene yakuchunguzikirani kuti mupulumutsidwe. Yehova alowerere mu zimenezo zimene mwafika pone kuti ayidatha kale, palibe chiyembekezo, mphamvu yakumwamba ilowerere. Malemba akuti akanapanda Yehova, mumvetsetse pa nyengo zimene akunenazi, adakati kumwamba sikudalowerere, sikudafikepo, sikudaonetsere mphamvu zake, anthu amatha. Koma mulungu akafikapo amasintha nyengo, amapulumutsa, amapereka chiso chatsopano. Ndi pemphero langa mmawa lero kuti alowerere mnyengo zanu zimene adani ayala kale nkhomo zake, zimene adani ayala kale zoti akhoza kuchita. Yehova alepheretse na asokonetse zonsezo na apulumutsa moyo wanu. Ameni. Mwati ndikambirana pamene ndikumaliza abale okondedwa,
kuti ngakhale zitavuta bwanji, ngakhale mdierekezi atachita maataki a mtundu wanji, Mulungu adzakhalabe wopambana. Amen. Olo atachita za mtundu wanji mdierekezi, Mulungu adzakhalabe wopambana. Adzatsegula nyanja mudzawoloka pouma, adzathyola msampha ndipo mudzapulumuka. Yehova adzapulumutsabe moyo wanu. Amen. Chifukwa chake olemba Salimo akuti ndidzakhala mnyumba ya Yehova ineyo, nchifukwa thandizo langa lili m'dzina la Yehova ineyo. Amen. Nimafuna nanunso abale okondedwa mufike potsimikizika mtima monga olemba Salimo kuti thandizo lanu lili m'dzina la Yehova wolenga kumwamba ndi dziko lapansi. Thandizo lanu lili m'manja mwa Mulungu wamphamvu kwambiri zedi, amene akhozochita kena kalikonse nthawi ina iliyonse. Kudzikani mtima natsimikizika kuti zingavute zingatani, Yehova akakhala nane chipambano chilipo. Nawo chinsinsi chagona ponena kuti mukhale mubale ndi Mulungu, mukhale naye Yehova, muyende naye pakena kalikonse. The moment you are with God, be assured of his salvation, be assured of his victory, be assured kuti mdierekezi walephera. That's why ndikukuwuzani mawalero kuti musaluze chiyembekezo chanu, and don't give up. Ayi, don't kill yourself, osadziphaso. Ayi, don't curse yourself, osadzitemberera. Yehova akhale mbali yanu, zinthu zikhoza kusintha. Yehova akalowerera, chiyembekezo chioneka, ndipo chipambano chake nchokhazikika. Ndifake ndikunena mawu bali kundidwa kuti ayi, taonani chiyembekezo chodza ndi Yehova, taonani chipambano chodza ndi Yehova. Musachite mantha, kumwamba kuli Mulungu. Thandizo lanu lili m'dzina la Mulungu amene akayenda nanu mupambana. Monga olemba Salimo kuti akadapanda kukhala nafe kadawonongeka. Mwaishi pamene yali nanu mupambana, pamene yali nanu zisintha, pamene yali nanu muona ukulu wake. Ndipo tsiku lina nanunso mudzanena mawu akuti akanapanda kutithandiza Yehova nthawi ijayi sinkadafika lero. Ambuye alowerere mnyengo zanu, Ambuye akuthandizeni pena paliponse moyo wanu, ndipo chisomo chake chikuchulukireni pamene mudzakhala mukuphunzira maphunziro wonse teni pamutu umenewo. Ambuye atigwirizize nationetse kuti iyeyo ndiye thandizo lathu nthawi zonse. Amen.